Yes, abawuliza abalungi, tuli Blessed Trinity Nalweyo YouTube channel. It's Hoima Catholic Diocese egyo kwaya ekwebembera ekitambiro kino ekya misa ha kujaguza emyaka 8 y'omuliisa Vincent Kirabo Amooti. Niko gamba tuli hano ha Blessed Trinity Nalweyo Catholic Parish, nibo batwaire omugisa guno ogw'okujaguza n'omuliisa emyaka 8 eyamazire mu buheereza nko omurolerezi w'essaza lya Hoima Catholic Diocese. Tuli ya YouTube, like, subscribe and comment. Oba oterewo comment yawe tukuba ntugirora hano ha mukutu gwaitu gwa Hoima Catholic Diocese. Yes. Yes. Okay. Yes. Okay, yeah. Procession etandikire. Kansaba itwe natwemere kandi tutere mu ngaro abakusobora. N'amaani maingi muno nituteera omu ngaro kandi n'emizira nyingi. Omuliisa barataha omunda muno, tuteere omu ngaro n'amaani maingi muno n'okusemererwa kwingi. Thank you. Yes. Yes. Okay. Okay. Omwibali aisitwe nerya mwana nerya mwoyo mwikirire. Obusinge bube na inywe. Bagenzi bange, twijuke ebibi byaitu nukwo twetekanize kutamba kurungi ekyonzira kino. Ninyatura hali Ruhanga omusobozi wa byona omu maiso ganyu bagenzi bange, okunasisire muno omu bitekerezo, omu bigambo, omu bikorwa n'omutakora ebirungi. Gunsingire kimu. Nikyo ndukwesengerereza Mariya omuhiirwa empikirire ebiro byona, abamalayika n'abahikiriire boona, nainywe bagenzi bange okunsabira ni Ruhanga Mukama waitu. Ruhanga omusobozi wa byona atugirire embabazi kandi atuganyire ebibi byaitu, atwikye omu bwomeezi obutahwaho. Amina. Kita asisi. Ai Ruhanga, iwe yagondeze habw'embabazi zaawe zitagambwa kumpa omulimo ogw'okwebembera abantu baawe kunu ntasemeriire, onkonyere nkukorre kurungi, kandi n'abantu abawankwasize mbebembere kurungi, iwe nompabura omu byona. Kinu nitukusaba nituramu Yesu Kristo Mukama waitu. Isomo ery'okubanza. Ebigambo ebirugire omu kitabu ekya Siraki. Siraki omutwe gwa kabiri, akakara k'okubanza kanga aka 11. Mwana wange, obu orayiraga omu maiso kuheereza Mukama, oyeteekanizege kurwanisa ebyohyo. Oterekerezege omutima gwawe, olekege kutengeeta. Kandi obu haraijaga obujune, olekege kweganya. Ogumirehoga Mukama otalimurugaho, ha mpero ey'obwomeezi bwawe, nukwo ohaabwe ekitiinisa. Oikirizege kyona ekirakakwiziraga n'omu bintu ebirukukubundaaza, ogumisirizege. Ezaabu nkooku erengerwa omu murro abantu abakomerwemu, nabo nukwo balengerwa omu kikoomi ky'omurro eky'okubundaazibwa. Oyesigege Mukama, alikukonyera okolege ebi arukugonza, kandi omwesigege. Inywe inywena abanyakutiina Mukama, mulindirre obuganyizi bwe. Kandi mutamurugaho. Kakuba mumurugaho, bulimwanga. Inywe inywena abanyakutiina Mukama, mumwesigege, kandi timuligurukwa mpeera yanyu. Inywe inywena abanyakutiina Mukama, munihire ebintu ebirungi. Mulindirre omuhimbo n'embabazi ez'ebiro n'ebiro. Muteekerezeeho ab'ebiro byahingwire, kandi mucumiitirize. Nooha arayesigire Mukama akahemurwa, rundi nooha arayekambire kutiina Mukama akanagwa? Rundi nooha aramuteriire omuranga atarafiirweho? Mukama w'embabazi kandi muganyizi, atuganyira ebibi byaitu, kandi omu kasumi akabi atwikaza omu businge. Eki mwahurra kigambo kya Mukama. Isomo eryakabiri. Ebigambo ebirugire omu baruha eyakabiri eyahandiikirwe Petero. Omugisa n'obusinge bikanye omuli inywe, nk'oku murukugenda nimweyongera okumanya Ruhanga n'okumanya Yesu Mukama waitu. Mukama waitu ogu, habw'amaani ge ag'obwa Ruhanga, akatuha ebirungi byona ebirikukwatana n'obwomeezi obuyaka kandi n'okuheereza Ruhanga. Yabituheera omu kumanya ogu ayatwesire kubagana ha kitiinisa kye n'oburungi bwe. Ebi nibyo yatuheeriremu endagaano ze ez'omuhendo kandi enkuru, nukwo habwazo musobole kukira obubi obw'omunsi obuleetwa okwegomba okubi, kandi mubagane habwa Ruhanga bwe habw'obulyo obu, mwekambe nk'oku murukusobora okwongera engeso nungi ha kwikiriza kwanyu, kandi ha ngeso nungi mwongereho okumanya, ha kumanya mwongereho okwetanga, ha kwetanga mwongereho okuguma, ha kuguma mwongereho okutiina Ruhanga, ha kutiina Ruhanga mwongereho okugirangana embabazi nk'ab'oruganda, kandi ha kugirangana embabazi nk'ab'oruganda mwongereho n'engonzi. Kakuba muba n'ebirungi ebi byona kandi bikeyongera kukanya, nibiija kubatambira obugara rundi obutaba bw'omugaso, bibaleetere kumanyira kimu Mukama waitu Yesu Kristo. Weena ataine ebirungi nk'ebi, aba mufu w'amaiso, arora ebimuli haihi byonka, kandi aba ayeberwe nk'oku yayogiibwe ebibi bye ebyaira. Habweki bagenzi bange, mweyongere okwekamba nukwo mwoleke boona nk'oku mwayesirwe kandi mwakomerwe. Kakuba mukora muti, timurukwija kugwa, kandi muliheebwa obugabe obw'okutaaha omu bukama obutahwaho bwa Mukama kandi Omujuni waitu Yesu Kristo. Nahabweki ndatahoga omutima obutoosa okubaijukya ebirungi nk'ebi, n'obu muraaba mubimanyire kandi mugumire omu mazima agamwahairwe. Ebi muhuliire kigambo kya Mukama. Thank you. Yezu n'atuma abakwenda omu mahanga goona. Mukama abe na inywe. Ebigambo by'amakuru amarungi agarukwera nk'oku gahandiikirwe Matayo. Tukusoma Evanjiri ya Matayo omutwe ogwa 28 akakaara 16 kugarukira ha 20. Omu kasumi ako abakwenda 11 bakagenda Galiraaya ha rusozi Yezu orwakaba abagambiireho. Obu bamurozire bamuramya, baitu abandi bafuubeera. Yezu yairra haihi yabagambira ati, nkaheebwa obusobozi bwona omu iguru n'omu nsi. Nahabweki mugende muhindule abantu ab'omu mahanga goona beegesebwe, nimbabatiza omu ibara lya Isiitwe n'erya Mwana n'erya Mwoyo ahikiriire. Gano makuru marungi g'okujuna kwaitu. Mwibara lya Isiitwe n'erya Mwana n'erya Mwoyo Muhikiriire. Amina. Tugumire omu kwikiriza. Twayegesibwe. Abagonzebwa muno, nyina omuhimbo mwingi kubatangirra hano mu kiikaro kinu, kandi n'abo abarukuhondera okujaguza kuno ha Radio Maria na rediyo ezindi hamu n'abali ha mikutu endi y'amahurre. Mwebale kwija kunyeteeranizaaho misa enu ey'okusiima Ruhanga habw'ekisembo ky'eisaza lyaitu erya Hoima, kandi n'okujaguza na nyowe emyaka 8 ndi bishop byarukukora omu bwomeezi bwaitu. Musiime Mukama murungi, engonzi ze z'ebiro n'ebiro. Engonzi ze tizihwayo, engonzi ze z'ebiro n'ebiro, kandi zijja kutwebembera omu bwomeezi bwaitu bwona. Nimbagondeza emigisa n'obusinge ebiruga hali Ruhanga Isiitwe na Mukama waitu Yesu Kristo. Buli kiro inywena mbaijuka muno, kandi mbasabira nyina omuhimbo. Kandi nimbasiima habw'okunkonyera okurangirra amakuru amarungi kuruga ha kubanza kuhika hati. Akarra kanu kaihire omu baruha Paulo yahandikiire Abafilipi, esura y'okubanza kuruga akarra ka kabiri okuhika ka kataano. Nyikara nimbasiima habw'okunkonyera okurangirra amakuru amarungi. Ekyokurorraho nkiboolekere ira, abaana abato nibarangirra ekigambo kya Ruhanga. Ako karorwaho k'obuheereza mu ekeleziya. Ababishopusi Abakatoliki aba dayosizi zoona ez'omu Uganda tubaire tukaba n'oruculeero rw'ebiro 8. Nyowe nkagaruka kiro kya ijweri, tukamara ebiro 8 Nsambya, kandi inywena mbasabiirege muno, Mukama abahikeho kandi abakingurre emihanda y'obusinguzi. Ningonza kusiima muno n'okutangirra Vicar General waitu Hoima Diocese, Monsignor Robert Mugisa Aboki, kutangirra Chancellor w'Isaza Father Dominic Ndugwa, Pastoral Coordinator Father Paul Bigirwa, Financial Administrator Father Sabiti, Episcopal Vicar Kibale, Monsignor John Mary Kabyanga Amoti. Tubatangirra kandi ntangirra na bwana mukuru w'ekiikaro kinu Father Charles Erindi Sekiwere, Episcopal Vicar Kagadi Benefeka Muruzi in absentia, Monsignori Kaberenge Peter, Episcopal Vicar Masindi, Monsignor Joseph Birungi Akiki Murozirege, Head of the Department Sinywena abanyakuli hanu, abasaserdoti bagenzi bange, abanyadini ab'ebitebe birikwawukana, engabwa za Church of Uganda n'enyikiriza ezindi, abaseminariyo mbarozirege, abasomesa, Senior Presidential Advisor on Oil and Gas and Mineral Resources Omujwara Kondo, kandi Chairman Task Force y'okwombeka irwaro lyaitu lya St. Mary's Children and Women's Hospital, Dr. Fred Kalisa Kabagambe, tangirra muno. Mwebale kwija. Abebembezi baitu aba government, timanyire MPs baro bangambire bali baine mu cabinet, whatever, bali mu parliament, RDCs abanyakuroho, members of task force ey'okwombeka irwaro lyaitu, LC5 chairpersons abaroho, CAO, local leaders of various districts, Chairman Leite wa Hoima Diocese, chairpersons ba vicariate zino za vicariate zone za diocese, engabwa za Hoidera, business community, businessmen and women, head teachers and staff, abeegi b'amasomero nywena, abasaija muroho, abakazi muroho, abasaija muroho, abasaija baroho, obundi bamburaho, abasaija muroho, mbahuliire. Timu y'eminyeeto, abaana muroho, abaana muroho, abaana baroho, mwebale kubaho. Abantu ba Mukama inywena mwebale kwija. Omwaka oguhoire kiro kino ekya diocese tukakijaguliza Masindi Vicariate omu parish ya Kigumba. Mwaka guno tuli hano mu vicariate ya Kibaale mu parish ya Holy Trinity Parish. Aba vicariate ya Kibaale mwebale muno byona mukozere kuteekaniza kurungi, rero nko kututeekayo. Kibaale vicariate oye! Ekintu mukikozere kubasiima. Ebigendererwa by'ekiro kino ekyokubanza kuteeraniza itwena aba Hoima Diocese, itwena kuteeraniza tukasiima Ruhanga emigisa n'ebirungi ebitwine omu isaza lyaitu lino lya Hoima. Tuli hano kusiima ebirungi byona ebiturukurora omu isaza lyaitu lino erya Hoima. Isaza lyaitu tuligonze, tulisagike, tulikurakuranize, nitutandikira omu maka gaitu. Ekyakabiri, kwongera amaani n'obumu mu vicariates. Ate enteekaniza eno maridadi ningira parishes zoona eza Kibaale vicariate ziinemu omukono. Nabwekyo ekyo munteekaniza eno n'okusurooza hamu kino omulingo kitwongeire amaani n'okukorra hamu. Ekigendererwa kya kabiri. Ekyakasatu kyeturoho muno ebiro bino myaka enu nukwo kusagika omulimo gw'okwombeka irwaro lyaitu ery'obukugu ab'okujanjaba abaana n'abakazi. Njigeenda nyonkuru namba 3, kusagika omulimo gw'okwombeka irwaro lyaitu. Kingambire irwaro, ngambire nyongeireho lyaitu ery'obukugu ab'okujanjaba abaana n'abakazi. Kata tukaterera mu ngaro omulimo tukusagike irwaro lyaitu kandi ery'obukugu ab'okujanjaba abaana n'abakazi. Ati wembairege nyine nindora mulimo guno mulingo gurukurubata na plani zona nyasoma omu kitabu ky'enfumo esura ya 16 akakara kakasa. Ekitabu ky'enfumo omwandiki w'ekitabu kino eky'enfumo esura 16 akakara kakasa nagamba ati omulimo gwawe ogukwasege Mukama, omulimo gwawe ogukwasege Mukama, entegeka zawe nubwo zirikira. Omulimo gwawe ogukwasege Mukama nubwo entegeka zawe zirikira. Ogwaitu guno gwokwomeka irwaro tukukwasize Mukama, kandi tukugurukyagurukya ngu entegeka enu tehikire. Mukama aro ejja kwikira. Amina. Mukama talemwa. Omurubunge orubungo orw'obuliisa mu Uganda Novemba 2015 Papa Francis akabaza hanjiga ina ezirakonyera iwe na nyowe kuba bakristu kwo. Ekyokubanza akabaza akagambo kwijukaga memory mu Rungereza, kwijukaga ako number 1. Akakabiri yagamba obwesigwa, kwijukaga Akakabiri agamba obwesigwa, fidelity. Akakasatu yagamba kwesengereza, prayer. Akakana obutumwa bwaitu nk'Abakristo. Buntu buno buna nubwo itwena turukurubatiraho kandi nubwo butusoroize hamu kwijukaga, memory, obwesigwa, okwesengereza n'obutumwa bwaitu nk'Abakristo. Okubanza kwijukaga kikuru muno. Kwijuka, omuntu ataijuka aba muzibu, omuntu ataijuka aba muzibu. Mukimanyire, omuntu ataijuka aba muzibu, omuntu ataijuka taba na mutima, taba na mutima. Mukamanyira, omuntu ataijuka tasobora kwega, omuntu ataijuka tasiima, tasiima omuntu ataijuka. Naye obundi mukusobora kuba mwahikiraine abantu abataijuka, bagamba ye nanka ogwo ninyowe nankire bakimali niwe nankora kintu kyomulingo guno, ayeberwe kiwamukoleire, ekirungi kiwamukoleire kimwebere. Omuntu ataijuka tasiima, kandi omuntu ataijuka tasobora kumanya hali na harukugenda. So memory, kwijuka, kwijuka kintu kikuru muno. Kandi ningira isiitwe Papa ekitekerezo kinu ekyokwijuka akakiiha mu kitabu ky'ebiragiro. Musa nayegesa, natekaniza abantu be kutaha mu nsi Ruhanga yabatekaniriize. Musa akaba ali mwebembezi w'eddiini mugumu, akaba ali musaija, akaba ali musaija kwo amanyire Ruhanga, kandi ali mwebembezi agumire. Yagamba abantu bano, Mukama bakuja kutaha, bakuja kutaha mu kiikaro ekirungi kyobatekaniriize ekikugera obwoki n'ekindi kiki amata, ekindi obwoki mubugambire ekikugera n'ebirungi bingi. Abantu bano bagenda kuli. Hati Musa yabagamba ebigambo bino, nayo byenda kugonza kubagamba kiro kya hati twecumitiriza nitujaguza ekiro kya diocese. Ebigambo bino Musa nekitwena byarutugamba, yagamba ati muteho omutima, mutalija kwegwa Mukama Ruhanga wanyu. Muteho omutima, mutalija kwegwa Mukama Ruhanga wanyu. Mukaleka kukwata ebiragiro bye. Kano kayiro mu kitabu ky'ebiragiro rundi Deuteronomy esura ya 8 akakara ka 11. Muteho omutima, mutalija kwegwa Mukama Ruhanga wanyu. Bagenzi bange, batisimu eitwatungire, obufumbo oburukwera twatungire, obunyadini twatungire, orudini eitwatungire, edini eitwayegesibwe, obwomezi na byona bitwina, ebyo byona bisembo kuruga hali Ruhanga. Bisembo. Busaho muntu agamba ekyo kyange, bisembo tuteebwa Ruhanga. Niyo message, tuteebwa Ruhanga. Obwo edini mugiteho muno omutima, bagenzi bange, edini mugiteho muno omutima, edini mugiteho muno omutima. Mberege nimbaza na Episcopal Vicar takatandikire, Episcopal Vicar wa Kibara takatandikire misa, tubaire nitubaza tugamba tukurra Abantu ba buli mulingo nibatahirra abantu baitu, bakutwara itwe ababatiziibwe, bakutwara inywe ababatiziibwe. Hati ninyowe, hati ninyowe, ninyowe Ruhanga, hati ninyowe nanka, hati nyowe nyizire, mwije, nibabaha enyama nimugende. Edini mugiteho omutima, edini mugikwate. Yani nyo ngambire ekirikukirra kimu obukuru, nkubaza nakuno staff abakuru, staff muro mubahulire, staff muro hati mubatere omungaro. Hati tugaruke myaka kwegesa katekisimu, katekizis, tuleke abantu betukutunga abandi abakuruga aheeru, tukagamba unaizire reka tumubatize, tukapapa omuntu tutamwegeseze katekisimu. Nyokwijuka mama omuka nawe nanyegesa katekisimu, wajya kuhangirya kuteka omunsi Ruhanga nuyampa Ruhanga, wajya kuhangirya kuteka Ruhanga, Ruhanga omurora ngunangwa. Hati omuntu ajata na rubata aizira pikipiki, aizira bamuhimbire akagamba ninyo Ruhanga, nayo ukaikiriza. Mwebale kunchera mungano wetu mwongezi ojo nonka bishop ndoho okutaisura kuchomera ekisoro boje kutaisuliza staff muro tutaisulize munagise. Hati oli aizira pikipiki, aizira gari, aizira role ninyo Ruhanga, mwego niwe nyoteza namaki Ruhanga. Ruhanga utumanyire tarorwa, kandi Ruhanga musobozi wa byona, Ruhanga bangonzi, Ruhanga bamugezi, Ruhanga bamuzaire wabona. Nkubaza kuki byo nanyo muntero mungabo. Musa nikyegambire bayiraba muteho mutima, mutalija kwebwa Mukama, tweberwe Mukama. Buli manya nkamalika nyakaguza abakazi, nyagamba abasajja waragiri bakyanywa, abakazi balinka bro, leka mbakaguze abasajja waragiri bakyanywa, wote murozire wote mahano. Titukwenda bwire bwokwegesa abaana baitu edini. Ekisoro kikuja nikitwara nkura bananka bagenzire bananka bano batwaire bati bano bagenzire. Abasajja muroho gasikekehe, abasajja muroho. Babanyegereire kuno baitu tujja kubisemeza. Ati abakazi buli tukagamba ekitebe ky'abasajja tukitandikire, kandi ndozirigina abasajja nibarabanganamu n'amakanzu, abasajja muroho. Ati tuizire tukunagisa. Musa muteho omutima, mutalija kwebwa, muteho omutima. Ekyakabiri obwesigwa, fidelity, kintu kikulu muno omuntu kuba mwesigwa. Bw'oba mwesigwa otunga omugisa, omwesigwa agonzebwa, omwesigwa akonyerwa. Kikulu muno muno kulinda endagaano tukora na Ruhanga, tukaikara tuli besigwa, tuli besigwa ali Ruhanga n'abantu be. Obwesigwa tibugurwa, obwesigwa Tukusobora kukora ebintu bingi muno ebyenkurakurana otukuba tuli besigwa. Obwesigwa nibwo turukuserra. Muteewo omutima, Musa nagambira abantu, muteewo omutima kukwata ebiragiro bye. Muteewo omutima, tuteewo omutima kukwata ebiragiro bya Ruhanga. Musa yayongeraho, obu mulimara kulya mukaiguta n'okwombeka amaju amarungi, amagana ganyu gakeyongera, mukeyongera kutunga zaabu n'efeeza, nizo sente, ebintu byanyu bikagenda nibikanya, mutaliikara kwekuliriza mukeegwa Mukama. Mutaliikara kwekuliriza mukeebwa Mukama. Mwijukege Mukama Ruhanga wanyu. Ebirungi byona ebiturukutunga biki, baana, famire, sente, biki, Ruhanga tumusiimege. Obwesigwa ha batisimu yaitu, obwesigwa omu bufumbo bwaitu, obwesigwa omu busaserdoti bwaitu, obwesigwa omu bunyadiini, obwesigwa omu bwebembezi, tube besigwa. Akakasatu, kwesengereza, prayer. Esaara kikwato kikuru muno muno, kandi niyo ndugirro y'amaani gaitu nk'Abakristo. Kwesengereza, amaani g'eka galengerwa ha kwesengereza. Eka ekyesengereza, nobyakuba abantu nibagamba nkote kwingana ebanceke, omunda teine mutima, tegumire, teine musingi. Amaani g'eka galengerwa ha kwesengereza. Amaani ga parish gemeriire abakristu n'abakuru abarukwesengereza. Staff muroho, staff muroho, mbahaire ekiti n'omubazi. Kwesengereza, kwegesa abantu kwesengereza, abantu kubatererra kwesengereza. Parishes nyingi hati zikataho ebikaro by'embaganizo, kikaro ky'embaganizo eky'okwesengererezaamu n'okuramya sacrament, Eucharistic adoration, perpetual adoration chapels. Bundi bwe ndaba mu parish nkusanga abakristu n'abantu boona, abantu mu chapel barumu nibesengereza, nibasabira parish. Ogwo mulimo murungi muno. Enteekaniza egi ningisiima muno, kandi ejja kututungisa ebirungi bingi. Akakana, obutumwa bwaitu nk'Abakristu, obutumwa bwaitu nk'Abakristu, our mission. Tubuliire omu makuru amarungi, Yesu Kristo n'agamba mugende, mugende mwegese, mugende mwegese abantu boona, mubahindule begesebwa. Iwe nk'omuzaire, iwe nka nyineeka, iwe nka nyina bwenge, obutumwa obu bwawe okutandikira muka, abaana bawe eddiini bagimanyire, esaara bazimanyire, Ruhanga bamumanyire. Ati tuburanaga mugende tutekereza bali abamisana barugire Bulaya, baitu agamba buli muntu isite papa ekyakibazamu, buli muntu akatungire batisimu, ogwo mutumwa, tuli batumwa. Tugenda ntwegesangana, ntwegesangana, ntwegesangana. Mbarige ningambira Episcopo Vicar, ngamba baisekuru itwe bakegesebwa ba White Fathers, nenagako abasista ababaire mu biikaro bya kuno Bukumi, Bujuni, Mugalike, Manyanka, Katindo, banabikira. Ati mukaikuru nkayagala nkakusomera Bujuni. Nkamarayo tinkujuka ekababa myaka 2 nasomesebwa omugigi ati kiyatungire nikyo naitwe yatwaire kiyatungire akasomesebwa nibwo obutumwa akatikalile yakakwasa itwe abaana ati nanyo nkakwasa abandi n'abandi nanyo nkakwasa abandi baitu ati butukuhurra haliyo manya bano bandi bagenzire bandi bagamba bati manya kiki nyowe Ruhanga manya kiki ngwego nanka ati akati hariho halikanagirwe tukugoza akati ako mukakwasa abaana banyu boraruga muno omunsi otulekere tukugonza osigaleho habwokuba omwana okamwegesa eddiini okamwegesa kumanya Ruhanga. Tuli baingi ababatizibwe mu Roho mwimukyene kwana tulola ababatizibwe Lawrence yona bojoyi Uganda yona eri hano ababatizibwe tuli baingi kandi ekyo nitukisimira Mukama. Yesu Kristo kiro kino atugamba mugende mukole omulimo gwanyu. Omuntu bwemugamba genda kimanyisa ruga hano. Twabaga tuli road block abaserikale batugamba amazire kuchekinga akagamba genda twamukaguzaga mukugambira eki yagambaga genda norugaho bwawe. Kristo agamba mugende tukole tuhindule abantu boona begesebwe kandi tubegese byona tutakulekayo ebyaturagiire kwegesa ebya Ruhanga. Paulo alekikaguzo mbaini nyekaguza omulimo guno turagukora tuta, omulimo guno gw'okwegesa turagukora tuta. Niwe ansa njihire mu kitabo kirikwera Bible Baruha Paulo yahandikira Abefeso esura ya 6 kuruga kara ka 14 omulimo guno ogw'okwegesa turagukora tuta. Paulo nagamba mwemere mwetegere amazima mube n'amazima omunda mwetegere mwebohere amazima mube bantu b'amazima mutwaire obuhikiriire amazima obuhikiriire mutwaire enkaito kurangira amakuru amarungi ag'obusinge mwehaire kurangira amakuru amarungi ag'obusinge mukwate engabu y'okwikiriza twine okwikiriza titukusobola kurangira amakuru amarungi tutakwikiriza amaani ga Ruhanga kandi obutoosa musabege nimwesengereza Ruhanga kubakonyera kandi musabirege abantu boona. Ebaruha ya Efeso esura ya 6 akara kuruga akara ka 14 kwika aka 18 ako kumalirayo omulimo oguli ameeza ati nigwo gw'okusoroza sente kwombeka irwaro lyaitu. Ninyongera kuteerera omuranga abantu ba Mukama inywena kunsagika munsagike omulimo guno tukagutandika nimbasaba munsagike muransagika. Abasaija muransagika, abakazi muransagika, munsagike omulimo guno ogutwatandikire Ruhanga gwatutumire tugukole tukatandika omulimo guno tukagutandika baitu tusaba inywena muimukiremu parishes, institutions, business community, abebembezi baitu inywena tubasaba mwongeremu amaani omulimo guno gugenda omu maiso. Nisiima ntaine bugarukiro nywena abatusagikire n'obukonyezi bw'emiringo yona. Kuruga tutandika omulimo guno, Dr. Kabagambe Kalisa, Father Davis na task force inywe, nimbasiima muno omulimu mukooto murukukora kurora ngu project eno nerubata. Mukama inywe nabaho omugisa, itwe natwebembere, atwongere amaani, kandi Mukama hona hona alituli tumuheisege ekitiinisa. Mukama abe na inywe. Kandi omwoyo gwawe. Tumazire itwena kulisibwa ekigambo kya Ruhanga kandi kitwijwiremu, itwena reka twemere tusobole kwatura okwikiriza kwaitu. Nkiriza Ruhanga omu, Isiitwe omusobozi wa byona, ayahangire iguru n'ensi na byona ebiboneka n'ebitaboneka, na Mukama waitu omu Yesu Kristu, omwana we omuhika wa Ruhanga, ayazairwe Isiitwe obusinge bwona butakabaireho. Niwe Ruhanga aruga omuli Ruhanga, ekyererezi ekiruga omu kyererezi, Ruhanga mali aruga omuli Ruhanga mali, akazaarwa atakorwe, we na Isiitwe baba kimu. Omuli we byona ebyakozerwe n'obyarabire, habwaitu abantu nabw'okujunwa kwaitu, akasirimuka yaruga omu iguru, yatunga omubiri habw'amaani ga Mwoyo Muhikiriire, omunda y'Empikirire Mariya yafooka muntu, kandi habwaitu akabambwa ha musaraba omu biro bya Ponsio Pilato, nibwo yabonesiibwe, yaziikwa, kandi yahumbuuka ha kiro kya kasatu nk'oku kikaba kihandiikirwe, kandi akatemba omu iguru, aikaliire ha bulyo bwa Isiitwe, kandi aligaruka n'ekitiinisa okucwera omusango abomiire n'abafiire, obukama bwe tibulihwaho. Tuikiriza na Mwoyo Muhikiriire, Mukama kandi nitwomeeza, aruga omu Isiitwe na Mwana, niwe turamya kandi tukugiza, hamu na Isiitwe na Mwoyo agambiire omu kanwa k'abarangi. Kandi ninyikiriza Ekleziya emu ehikiriire Katolika y'abatumwa, ninyatura batisimu emu ey'ekiganyiro ky'ebibi, kandi ntegereze okuhumbuuka kw'abafu n'obwomeezi obw'obusinge obuliija. Amiina. Wonwome Amara wa ilo dini Katolika i cing walegi pi yo matir ki bene igo lam maber i kom Lukatolik weng, dani pa Rubanga ki bene lutela mapatpat ma pire teke en Papa ma megwa Francisco, Lupiskopi ki bene lutic pa Rubanga i rwom mapatpat. Walego wek kuyo gulubi ki pwoc ma bedo naka. We pray to the Lord. Lord, graciously hear us. Holy Spirit, hear. ya Bishop waitu. Tata waitu omurungi, turakusiima obw'ekisembo kya Bishop waitu, Right Reverend Vincent Kirabo Amooti, ali hagati yaitu. Isiitwe, turakusiima habw'okumubaasisa kukora byona ebi abaasize kukora mu myaka 8 erabireho. Isiitwe ow'ekisa kingi, kikushemeze okumwongyera amaani na rukundo y'okukuheereza nka Kristu omuliisa omurungi. Twakushaba, ai Mukama. Prayer for the political Prayer for political and civil leaders. Ai Ruoth Baba, itel jeji wokbongi, wakwayi inyal miyo jotelo mawa rieko peri machipashini mare. Inyal beri ma jotimo adieri, jogir jo ori rieko pa jopiny. Jopiny gi rieko machoko wan kanyachiel e nyingi. Kodi rieko machoko ji rieko bed kisi kamoro achiel timo gimotire. We pray for the Lord. Asabire abantu boona abanyakwesorolize hanu. Ayi Mukama omunyambabazi, orolerere abaana baawe abeesorolize itwe omunyambabazi, obwomeezi bwabu n'omwoyo n'omubiri yaabo. Katukusabe, ayi Mukama. May the sick and suffering, O Lord, find healing and consolation in your hand of favor. May they rise to praise and glorify your name from their sickness and misery. We pray to the Lord. Okusabira abafu. Tusabira abaafa basobole okusanga Katonda nga omulamuzi ow'ekisa, basobole okutuuka mu bulamu obw'okwesiima. Tukikusaba, ayi Mukama. Ngonza twijuke kusabira taata wa Father Rukajyaha aja kuturugire ruga lwebajjo. Mukama. Amuhe ekihumuro ekitahwaho. Katusabe Mukama. Ai Mukama, oganyire abantu baawe abarukwesengereza, ohurre n'embabazi emitima enyakuhindukiire, abo boona boikiriize kutunga abyamahano binu otabanagiriza. Kinu nitusaba nituraba mu Kristu Mukama waitu. Amina. Entasiima eburwa gyongera. Leka itwena tuleete ebisembo byaitu ha rutaali rwa Mukama, tusiime Mukama habw'ebirungi nyamwingi ebyatuha butoosa. Reka itwena twemere akusobola kuteeraho mu ngaro tikiri kibi. Thank you. Bagenzi bange, musabe ekyonzira kyange kandi ekyanyu kisiimwe omu maiso ga Ruhanga Isiitwe omusobozi wa byona. Ai Ruhanga, iwe w'obusobozi anyakuterekereza ebiro n'obusumi, orole n'embabazi ebyarugire omu ngonzi zaawe obimpe, oterekereze emitima y'abantu n'ogwange, aba bwandikwebembera bampurrege kurungi, kandi nanyowe nyehereyo kimu okubakorra n'amaani gange goona. Kinu nitukusaba nituraba omu Kristo Mukama waitu. Amina. Mukama abe nainywe. Mwimukye emitima yanyu. Tusime Mukama Ruhanga waitu. Kisemeriire mali kandi ky'obwinganiza, kihikire kandi kijuna, ai Mukama Isiitwe omwikiriire, Ruhanga omusobozi wa byona atahwaho, itwe okusiimaga butoosa na hoona. Niiwe wafoire omwana waawe omu wenka, mukuru w'abanyakatagara ab'ekiragaano ekihyaka kandi eky'ebiro byona, n'omusiiga amagita ga Mwoyo Muhikiriire. Niiwe waikiriize okuterekereza ekeleziya yawe omu mulingo ogunyakuhuniriza, nukwo haikalemuga mulingo gumu gwonka ogw'abasaseredooti. Ekitiinisa eki eky'okuba basaseredooti abaine obuzaale na Mukama Yesu Kristo atakihe abakwenda bonka abakaba akomereremu, baitu akakiha n'abantu abandi abayakomeremu. Abantu abo babataho emikono nukwo babagane ha mulimo gwe ogurukwera, nubo bagarukemu omu ibara lye okutamba ekyonzira eky'okucungurwa kw'abantu baabo, nibabasomera misa, nibabakorra ebikorwa eby'engonzi, nibabeegesa kandi nibabatungisa amasakramento, nukwo bagarukwemu amaani. Abasaseredooti abo bahayo obwomeezi bwabo habwawe nabw'okujuna emyoyo y'abataahi baabo, nibalengaho okuhondera ekyokurorraho kya Kristo, kandi batarukulekerra okwikiriza n'okugonza. Ai Mukama, naitwe nitusemererwa hamu n'abamalaika n'abahikiriire boona, nitugamba tuti. Ai Mukama, oli muhikiriire mali, kandi nikihika buli kihangwa kyona okuhaisa, habwokuba niwe oyomeeza kandi oyeza ebintu byona, nooraba Omwana wawe Yesu Kristo Mukama waitu, habw'amaani ga Mwoyo Muhikiriire. Kandi toyosa okwesoroleza abantu, nukwo okuruga buturukaizooba okuhika bugwaizooba batambirege ibara lyawe ekyonzira ekirukwera. Habweki, ai Mukama, twesengeriize n'obuculeezi, oikirize okweza n'amaani ga Mwoyo ogu wonyini ebisembo binu ebituletiire kweza, nukwo bifooke mubiri n'esagama y'Omwana wawe Mukama waitu Yesu Kristo, ayaturagiire okwijukaga ifubo linu. Omukairirizi ak'ekiro yaheerirweyo, we wonyini akakwatwa mugaati, yakusiima, yaguha omugisa, Yagucwamu kandi yaguha abeegesebwa be n'agamba ati: "Mukwate, mulyeho inywena. Gunu nugwo mubiri gwange oguraheebwayo habwanyu." Omulingo nugwo gumu, obu amazire kulya, yakwata n'ekikompe, nabwo yakusiima, kandi yakiha abeegesebwa be n'agamba ati: "Mukwate, munyweho inywena. Kinu nikyo ekikompe eky'esagama yange ey'ekiragaano ekihyaka kandi ekitahwaho, eraseeswa habwanyu n'habw'abaingi okubaganyiza ebibi. Kinu mukikolege okunyijuka." Ifubo ly'okwikiriza. Niturangirra okufa kwawe, Mukama, kandi nitwatura okuhumbuuka kwawe okuhika obwoliija. Habw'ekinu, ai Mukama, nitukuhongera ekyonzira kinu ekyomiire kandi ekihikiriire okukusiima, nitwijuka n'okubonesebwa kw'Omwana waawe ogu wonyini, okwatungiremu okujunwa, n'okuhumbuuka kwe okw'ekitiinisa, n'okutemba kwe omu iguru, kandi nitweteekaniriza okwija kwe okwakabiri. Tukwesengeriize orole ekihongwa ky'abantu baawe, kandi oikirize ekyonzira eki wagondeze okuhuumuza. Oikirize itwe abarukulya omubiri n'esagama y'Omwana waawe, twijule Mwoyo Muhikiriire we, tube mubiri gumu kandi mwoyo gumu omu Kristo. Atufoole ekihongwa kyawe eky'ebiro byona, nukwo tusobole kubagana obugwetwa hamu n'abahikiriire nitubanza n'obuhiirwa mali empikiire nyina Ruhanga Mariya, Yosefu omuhikiriire, hamu n'abakaiso baabo ekitiinisa, n'abahikiriire baabo boona abaturukwesiga kutukonyeraga butoosa nibatusabira. Ai Mukama, tukwesengeriize ekyonzira kinu ekiteraniizamu naiwe kyongere obusinge omu nsi yoona kandi ebe kurungi. Abantu abakyaramaga omu nsi obagumye omu kwikiriza n'omu kugonzangana. Ogumye omuheereza wawe Papa waitu Francis n'omuroleerezi waitu Vincent n'abaroleerezi boona hamu n'obasororoma bandi kukora omulimo gwawe n'abantu bawe boona abawacungwire. Ohulirize n'embabazi esaara z'abantu bawe boona aboikiriize okwesoroleza hanu. Isiitwe omunyambabazi, abaana bawe boona abarangire omu nsi yoona, obagirre embabazi, obateranize hamu. Oijuke omuheereza wawe Patrick, owaihire omu nsi wamutwara nambere oli, habwokuba batisimu akafa hamu na Kristo omu okugabana ha kuhumbuuka kwe. Kristo obu alihumbuura emibiri yaitu eriba efiire, naagisisaniza nk'omubiri gwe omu kitiinisa kye. Bataahi baitu abaafiire na boona abaarugire omu nsi munu nibakugonza, obataahye omu bukama bwawe. N'otunihirra okuba n'abo nitusemererwa omu kitiinisa kyawe ekitahwaho, obu olisusura amaizi goona omu maiso gaitu. Ha kiro eki, ai Ruhanga waitu, tulikurora nkooku osisana, naitwe tulikusisana, kandi tulikuhaisa ebiro byona, nituraba omu Kristo Mukama waitu, ow'oheeramu ensi ebirungi byona. Nituraba omuwe kandi tuli hamu nawe, tuli n'omuli we, okukuhaisa n'okukutamu ekitiinisa kyona, iwe Ruhanga Isiitwe omusobozi wa byona, hamu na Mwoyo Muhikiriire, ebiro n'ebiro. Amiina. Tumazire kuhaburwa ebiragiro ebireeta okujunwa, kandi twegesiibwe ekigambo kya Ruhanga, titurukutiina kugamba tuti: Isiitwe ali omu iguru, ibara lyawe litiinwe, obukama bwawe bwije, eby'ogonza bikorwe omu nsi nkooku bikorwa omu iguru. Otuhe hati. Ebyokulya byaitu ebya buli kiro, otuganyire ebibi byaitu, kaitwe tuganyira abatukorra kubi, otatuleka tukohebwa, baitu tujune omubibi. Ai Mukama, kwesengeriize otujune omu bubi bwona, otuhe obusinge omu bwomeezi bwaitu, habw'okukonyerwa embabazi zaawe tutoosa tabuka ebibi, kandi tukirege buli kabi koona, tutegereze okunira okw'okusemererwa n'okwija kw'Omujuni waitu Yesu Kristo. Habwokuba Mukama niwe n'osoza ekitiinisa ebiro n'ebiro. Ai Mukama Yesu Kristo, iwe ayagambire abatumwa baawe oti, mbasigiire obusinge, obusinge bwange mbubahaire, otarora ebibi byaitu, baitu dora okwikiriza kw'abantu baawe, kandi nk'oku orukugonza oikirize kubaha obusinge n'okubateeraniza hamu, iwe ayomeera kandi alema ebiro n'ebiro. Amiina. Obusinge bwa Mukama bubege nanywe obutoosa. Kandi n'omwoyo gwawe. Murole omwana gw'entaama wa Ruhanga, darawe anyakwihaho ebibi by'ensi. Baine omugisa abeeterwa obugenyi bwe. Ai Mukama, tinsemerere kutaaha omwange, baitu gamba ekigambo kimu, omwoyo gwange gurakira. Barungi obugenyi buhiire, barungi abutambaizire. Itwena hetukali abakuru nibaija kutusanga mu bicweka bikwahukana niko tusobole kugabana ha mubiri n'esagama bya Mukama waitu Yesu Kristo. Omubiri gwa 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 Kristo. Amen. Rwa Kristo, omubiri gwa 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 Mbasaba twemerere. Ai Ruhanga omusobozi wa byona atahwaho, niwe ndugiriro y'engeso nungi zoona kandi niwe mpero yazo. Tukwesengeriize habw'okubagana akyamahano kinu, onkonyere mponderege ebihikire kandi nyegeseege eby'amazima, nukwo nti Abakristu mbahikye amakuru amarungi gawe habw'engeso zange nabw'enyegesa yange. Kinu ntukusaba nituraba mu Kristu Mukama waitu. Amina. Kambasabe twikare. Abagonzebwa muno, munyikirize nyowe puroguramu mpindwireho, kambaze hati yange kanjabule. Nimbasiima ntaine bugarukiro habw'okwija nk'eka ya diocese kusiima Ruhanga habw'ekisembo ky'isaza lyaitu erya Hoima kandi n'okunsabira. Mwebale muno kwija. Tinsobora kwebwa aba bishops abatandikire omusingi yitwe abahati okutwombekiireho. Ngonza twijuke Bishop Cyprian Kihangire, Bishop Albert Edward Baharagate Akiki, Bishop Deogracius Byabazaire Abwoli, Archbishop Lambert ayabaire Apostolic Administrator, ayamazire emyaka 6 natwebembera, nubwo nanyunyije mu mwaka gw'enkumi ibiri kumi na mukaaga Februari ebiro bya 28. Abakuru abo tubasiima muno okwikiriza kwabo, engonzi, okwehayo n'okutwebembera kurungi nk'abaliisa baitu. Tubateerere omu ngaro. Moto eyinyakomere niyo yikara naitwe, stay with us. Eyo niyo moto nyakomere kandi nkagiha omu makuru amarungi Luka esura ya 24 akakara ka 29. Abegesebwa ba Yesu abakaba nibagenda Emmaus bakaba bagwererirwe baine obujune nibatiina. Kristo obu yabaikiraine abasoboroire amakuru amarungi ebyahandiikirwe, banulirwa ekigambo kye, bamwesengereza obutabarugaho, bamugamba ikara naitwe. Mukama aikaire naitwe mu isaza lyaitu lya Hoima. Mukama ali naitwe kandi akacwamu kwikara naitwe, tumusiima. Akakasatu nkabalizeeho ira akeirwaro irwaro. Ningonza kusiima abantu ba Ruhanga inywena habw'akaliitango y'okwombeka irwaro lyaitu ery'obukugu ery'abaana n'abakazi lya St. Mary's Specialized Children and Women's Hospital. Mwebale muno kuhurra omuranga gwaitu ogw'okwombeka irwaro linu n'okujumbira kutuha obusagiki bwona omu sente, ebikwato ebirikwetaagwa n'esaara. Nimbasiima muno. Ati mbigufu bino nibyo twakakoraho omwaka oguhoire Julai 2023. Omusingi tukakutandika kugulima kandi omusingi gw'amaani muno. Najayoga ninchekinga nindora ningamba irwaro kaliraba lya mutalibaine linu. Omusingi noyetaaga idaara kugiyayo n'okurugayo. Omusingi tukagulima gwombekerwe kandi nitusiima muno kampuni yaitu ya Hoima Diocese Establishment Company ekutukorera omulimo murungi muno. Buli kacweka bakwikara nibacekinga, seminti niyo, amabale nigo, gusa mu bicupuli. Kandi n'abo abakuba batwire mu kutuha seminti, nimbasaba mubanze mwekaguzeho abarukukwatwaho, mutaleta buleta seminti okagamba mbahayire kuli abombeki bakugamba leka turole quality, kwazeemu seminti itwe titugikozesa. Nabwekyo tubanze tukuba twine pulaani ya seminti, kuleta seminti omu buseminti bwayo, twebanze twehabuze Dr. Kabagambe Kalisa rundi Father Davis, nibajja kugambira omutindo guturukukozesa. Ninsiima task force abukuteekaho oburyo n'obwekambi bwona. Ba task force abandi nkubarora hano, Nyoro Isingoma Charles aroho, Kyara Kojo aroho, n'abandi we nanywa amaiso gegenzire nigataraika, n'abandi boona betarozire. Task force y'amaani kandi tubasiima. Munsi Nyabirungi orozire wewe, abandi aba task force, Father Davis, Father Liomu, task force, Father Lawrence na nyowe ndi wa task force. Task force etukoleire omulimo gw'amaani muno kandi ningonza kusiima parishes ezituhaireyo ezimazireyo emitemwa yazo, ebitongole ebirikwahukana ebituhaire sente n'ebikwato bitali bimu, n'abantu boona abahaireyo omwomu boona. Father Davis abatumanyisa kandi nywena tubasiima. Mukama amabara ganyu agahandikaga omu kitabu kye eky'obwomeezi. Mwebale muno, Mukama abahe emigisa. Ati kalitange tukakitandika tumazire kusoroza sente ezirikwingana bilioni emu n'emitwaro kyenda na milioni 97 n'emitwaro 8 niko mitwaro 84 n'obusente obugwamu nizo 84 ndwahire wewe mitwaro 84. Mwebale kunyijukya. Ati sente ezo nizo zitukonyere kutandika okukora omulimo gw'omusingi, kandi omusingi gugumire, musingi gukozerweko kurungi, itwena ntusiima. Nabwekyo asente ezo ez'omusingi tukozesezeyo tukamaraho bilioni emu kasirira kamu na milioni 93, 93,000,000, 17,197. Ati sente ezo zoona ziri musingi, omusingi ati nibwogamba katugende tugwiheho tigukurugaho Mwandara. Ati tusigaizeeho otyo engaro ez'amaani Mwandara. Eirwariro lijja kwombekwa ha musingi ogugumire. Atusigaizeeho 4,668,000. Nabwekyo asente ezo 4,000,000 tubandize omulimo kugwemerezaamu kake habwokuba kusimbura ba contractors na materials naki tukwetaaga twikize akasente akairiire. Nabwekyo baitu nitubasiima muno habw'ebyo ebinyakukozerwe, kandi ninyesiga ngu kalitanga eno negenda kutwimukiza tugaruzemu obuto. Okusaba nambere parishes tukwatanize kumarayo emitemwa yaitu. Parish zone tukwatanize tumaleyo emitemwa yaitu. Parish councils tukwatanize n'abakuru baitu okusoroza emitemwa y'eirwaro. Kyakabiri, amasomero. Abamasomero baire takabarozire muno omu kusagika okwombeka eirwaro. Amasomero gaitu mu diocese nayo nitubasaba obusagiki omu kalitange. Amasomero nanyo mu rugenyi, amasomero kandi ningonza hati kusiima n'amasomero ba head teachers abegesa omulimu murungi mukozere. Abaana ebirengeso bakabikora kurungi, omutindo gweyongeire kuba kurungi. Ntubasiima mwebale kututeeka amaapu. Kandi omwaka guno gutandikire tukunihira kukora kurungi kukiraho. Buli somero tukugonza etunge 100%, abaana baitu tubagunjule. Ekyakasatu ninyongera kubaijukya okusasuraga omutemwa gw'enkumi ibiri buli kwezi buli mukristo. Kandi bwengambira abakristo ababatizibwe tulinka emikono yoona hano ijwire. Buli kwezi eibanja nkumi ibiri hairwaro. Iva irwaro rya Bikira Maria, ya Maria. Bikira Maria tumuhe enkumi ibiri buli kwezi habw'okwombeka irwaro rye. Kakana abaturaganiza obusagiki oburukwahukana ntubaijukya okwikiriza emwayeragiri. Hariho arabaturaganiza bagamba baitu yirinda bishop leka kutiina niwe ndaija. Nyompurra nyonkwija kyalinzire baitu ati nyasaba leka mbaijuke mwije akasumi niko kano twombeke. Namba 5, obusagiki bwaitu tuburabye omihanda eterekereire coordinator waitu Father Davis akwikaraga natugambira emikutu okurabya obukonyezi buno. Tuno kurora abarikutwebembera tukwatanize nuko twikirize kurungi ekigendererwa ky'okwombeka irwaro ryaitu. Ningonza ati malire n'ebirango. Ekyokubanza nkomere Father Bonaventure Kyaligonza kuba Episcopal Vicar Hoima kandi Episcopal Vicar for Clergy. Ati Father Kyaligonza ni wono Episcopal Vicar Hoima kandi Episcopal Vicar Clergy. Igirane cyandiko turakikuha hati rundi tukikwe hanyu. Ekyandiiko kimukwasize. Mwebale muno, Mukama akwebembere, akuhe omugisa. Ekirango kya kabiri, Father Deogratias Ziwa niwe kuba Episcopal Vicar for Religious. Father Deo Ziwa asoboire kuba naitwe. Father Deogratias Ziwa niwe nakujunanizibwa kurolerra abanyadiini mu diocese yoona. Kyakasatu, ningonza kubamanyisa kuruga ebiro 10 Apuli okwika 14 Apuli, isaza lyaitu lino lya Hoima liribungisa aba bishops abitwale lino lya Bugwaizooba litweta Mbarara Ecclesiastical Province. Bishop wa Kabale, wa Mbarara, Kasese, Fort Portal na Hoima. Ba bishops abo bajja kubungira Hoima. Kandi baligaruka baramage Koki Haibale ebiro 26 kwezi kwa 5. Nibasaba orubungo rwa bishops tukarutandika emyaka 4 enyuma, itwe nkaba bishops ba province ya Mbarara. Nitwe tubandize mu Uganda yona kukora ekintu kino. Itwe tuba na timu yaitu twagamba bojo tukuruga mu itwale nilyo limu, habwaki itwe tubungirangana. Kiro kyo kubanza baizire tuba na meeting y'aba bishops twenka ntubura pastoral emirimo y'ekereziya kurubateeta tukukora tuta biki ebiturukwetaaga abantu baitu bali bata. Then tutungaho n'ebiro bindi ebyokwegesebwa, kwegesebwa ebintu ebyokukora management rundi kiki kinu bakikora bata. Ati baraija Hoima tujja kuba na topic ey'okwegaho kaba bishops. Kugamba oli bishop tikimanyisa ngu byona obimanyire, mwine ebintu bingi binyo bimurikumanya itwe bitarikumanya, titukusobola kubiregaho. So nimbasaba esaara n'obusagiki bwona kurora ngu orubungo rwaba bishops runo rwatuleetera emigisa kandi rwaba rw'obusinguzi. Ekyakasatu, kiro kino nindangirira omubutongole kwokwenteekaniza y'orusorokana rw'eminyeeto mu ihanga lyona orulibo mu Hoima Diocese. Enteekaniza ezo nzikingwireho mu butongole. Tujja kuba na youth National Youth Conference, eminyeeto okuruga mu Uganda yona bajja kuba mu isaza lyaitu lya Hoima Province, Mbarara Ecclesiastical Province. Baitu Hoima nitwe tujja kuba nka host, tujja kuba nka Narweyo nkokweri hati Narweyo. So nimbasaba eminyeeto ijweri tukaba na Diocesan Youth Day nkaba kuno na tukaba mugali baitu kyalihire isoka ha mutwe. Hariho parishes zalesire na zagambire itwe tutwine basigazi tutwine baisiki. Isoka nyahuraga lyona kandi lyange tiriba lingi muno, baitu isoke lyona likarwaho nyahura mpoyi w'amaani. Nabwekyo parishes murole ngu aba youth mubajugumbize baizire baitire n'aba youth kuruga mu Uganda yona batungire omugisa, Mukama abarozire kandi bagarurwemu amaani. Ebiro bijja kuba I think mu December. Baitu enteekaniza zo nzirangirire zitandikirwe. Mu butongole babaire baine meetings zaabwe oku, baitu hati nkirangiriire ekiro kinu ekya diocese, tukimanye ngu ba youth mu December bajja kuba n'orukurato rwabo, orusorrokano rwabo. Namba 5, byaba bingi muno. 5, ebiro 28 April tulitongoza Karama. Karama okugonza tugimukye Karama. Karama titukagisire parish, katulinde ekiro ekyo. Karama ebiro 28, abakarama baro Episcopo bituroho 28. Ekyokumalirra, ningonza kwongera kusiima nywena habw'ekiro kya hati, kandi enteekaniza ezirukugenda omu maiso. Tweyongere okwijuka Musabi agambiire abantu be okwijukaga, mwijukege mutalyebwa Ruhanga ebyabakoleire, tuteebwa Ruhanga ebyatuhaire, tube besigwa kandi Ruhanga tumuheereze n'omutima ogw'obumanzi. Hati katwemere tutunge omugisa. Mukama abe nainywe. Mwinamye emitwe yanyu mutunge omukisa gw'emuganizo, buli kicweka turagarukamu amiina. Mukama abahe omugisa, abalinde. Amiina. Abaroze amaiso ge ag'embabazi, abaganyire. Amiina. Abahindukire, abahe obusinge. Amiina. Omugisa gwa Ruhanga omusobozi wa byona, Isiitwe na Mwana na Mwoyo Muhikiriire, gubasirimukeho kandi gwikale nainywe hati n'ebiro byona. Amiina. Nisenhoire mugende obusinge bwa Kristo. Ruhanga asiimwe. Buli omu aikale mu kicweka kye hakali. Thank you. Akuturora ha YouTube Hoima Communication Department, Hoima Diocese, Hoima Catholic Diocese. Tuli hanu Narweyo Catholic Parish emanyirwe nka Blessed Trinity Catholic Parish habwa okujaguza kwa omuliisa waitu Bishop Vincent Kirabo Amoti najaguza emyaka 8 eyamazire mu buheereza, kandi tutungire omugisa omuhyaka nti Vicar General hamu na Episcopal Vicar abahyaka boona babaireho, kandi omuliisa asimire Father Bonaventure Kyaligonza kuba nka Episcopal Vicar wa Hoima Catholic Diocese, kandi ali Episcopal Vicar wa Clergy. Tubasiima mwebale kutuhondera kandi mwikale hamukutu gwa YouTube Hoima Catholic Diocese, muhondere, mulikinge kandi musubscribinge. Abaire enyuma ya kamera ninyowe Muzaura Joseph natuhereza ku diocese. Mukama tumutere mu ngaro.